Dipu Lamding Road kilometer 4 pen Tariadong Mizung Langkaijan kacleng atawar akele ke henupar pigajok ar nivang kacleng araratum kisung kiphonang abirta kat news asai malong birta nangle Labang so atawar langdam rote longhonga pisika chitut ma pukseji laan pin ke henuke akeng pen ke damanta kacherena Kari motor pen ke apialam lopusi ar nivang kacleng ber araratum pen ningri rinti Ateke hiti kulat ke so kiun eka cipona hoda sonke so pik pesi ar nivang laso atawara krong pen kacleng ber arara dom pen ningje Jathanda me kedam tang ningkan hinya prang langkai fesahut Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen tawar nang selam pipo pusi lamcak pitekang lo Puai pisada me pinyarianta nang selam pipedet pusi arara dom pen ningje rinti Lasi Prabjin pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang nilam cakateng pen papleng vek pupesi Langkaijan Mizung Tariadong aratatong pen alang niphan towar culang ready Longpo nanglitum towar ke misen lo kupipo sina tum bang mede non ke nelitum se master aphan pu bulote koi bos nalitum bang berbe de lo bulote towar aphan koilok kiti towar henoda ke kosolo itum arbi ke jang kosolo itum bang thekpo labang koilok kiti lasi Prabjin pen nili chuni rigang tunga bang ke Karbiang Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Ronghang saraphan nilitum Langkaijan habaraphan nang jinsora Prabjin pen towar abang nang bonai piasonte pusi nili chuni riponlo